Karbi Anglong along ta pei aphan karcho asai kedeng. Phinu a-ok pen barpi kedo ahem kekim pusi rong asor akoi kevan. Upper Deihori along Congress pen kilik amei kangni. Kardom, neli Karbi Birta thanbang Sami Durmi Beypi. Non arju-ik tha birta angton pen. Somindar pei arni along chingridun pen Aru 14 arni Karbi Anglong along ta penang an adim pei akanghon alam chethan dam pen pei arni talondun. Pei anpar akanghon komat dolang? Laso karju alam ke pirthe athak nahok le arju dam seta long athai avelo. Osomar kaningje cheng alam ke pei pu henlo. Pei pu alamthe ningjedet aphisi pirthe alam charliji. Pei ason an akanghon pirthe nahok ta ave. Pei pen kelong apreng lake badu amonit ta chetu un-e. Pei henlo osomar aphan keraikom lapen kanghon thek abang. Pei henlo kereng-et arnam. Pei akanghon kelongverji aphan Aru 14 arni Matipung Bithilangso pen chenglok Karbi Anglong penang an adim pei arni katalon pon. Pei achethe pading nang pusi katalon along taram pon rinti. Diphu Lumding atovar 11-12 kilometer arong along barpi katiti ahem phinu a-ok pensi keselam pusi rong asor akoi pipon. Barpi katiti ahem mate sanitary latrine kekim sorkar pen ateng kali. Barpi kapachiti alangpong ta bihek hak puta rong asor KAT News apherangke angno ningje. Sorkar pen barpi katiti avarsai kavepin amekar aphan barpi katiti ahem kipilapji aphan isi prekjak asai dengponlo. Swachh Bharat Abhiyan along pachetondun pen detpi angkang arong tin lapen ahung tin barpi katiti ahem kaselamji aphan varsai keme thoponlo. Laso ateng Diphu pen kilometer 11-12 anbak kahelo Sikari Bey arong, Kanija Inghi arong, Sarthe Inghi lapen Jari Ingti arong amekar atum ta barpi katiti ahem longdun rintilo. Arong arong selam ta selam ponlo seta phinu a-ok pensi barpi katiti ahem selam pon ronglo. Kekim kerang kechokche theklongsi rong asor kekhamkhedunlo seta akam kelong atum anut cheden vangve. Lam karjuji kali aning kithi pen nangpano thurong puson ta pherangke lapen rong asor angbong chehut cheput ahut ningje rinti. Son hello mo, government atum kerap ahem lo ma, a latrine ahem he, jo nanglang hot sayo. Rat atum. Nelitum abang laso ateng pen pudun bade nelitum arjulo, laso ateng koson te laso keklem ke. Puya le nelitum pudun he. Alam nangsi o lake pada pana angkong pana udara ateng lo, nelitum ke pathemu velu. Te lapu pathemu ve pute koson te nelitum ke nang te latrine dopo. Koson te lake, la nelitum angbong pensi keso a latrine ke penghupo. Nelitum koson te lake. Laso arong chokki, te la nelitum abang pudun abang ke. Lasi ta abang ke nangtum ayat pen tame nangtum chiar pamini. Nanglitum pudun sitame kroikredet. Kroikredet lo, nelitum abang ke hadak pen ateng lo pu, para so kaleng hai banang pule. Nelitum hadak pen ateng lo, nelitum abang ke hadak pen order ateng, nelitum klem thek di. So, akam abang ke cheklem pamenai pusi neli aphrang pen ta pudun. Lapen labangso akam nangkeklem nangkecheng ahut ita sangti nangpaklo ahut pen ta neli bangso akam along kipudun lahelo. Laso ahut la kelong vekvek atum ita ta amethang kacheroi nang, heloving pen cheroi nanglo, ho kekimi adim an cheponlo, sangti cheponlo, sarbura atum ekdom kepon un-e khadep pen kanghor chengkoi se se set lapuson si neli mane laso a-scheme along thekdun longlo. Lapen neli pudunlo a-mistri atum aphan tame laso a-scheme abangke lake thetan. Mane isi ahem along kekim apoisa ta 12,000 an pi, lasi at least ai kom nai tame ladak 8-9 hajar bak apoisa ke ihum ahem along var nangji. Lagile 2-3 hajar abangke hala contractor atum pacho nang. Pu-an ta neli pudun lang, bonsitame latum abangke ladak contractor abang chevang ahedet, contractor aphan chetong longledet, la mistri atum si vangchot masi. Mistri atum nangkethak tekang abangke netum aphan ke contractor atum kopima nangketoi, netum ke la-an si klem thekchotji. Nangtum jong hele nangpu sitame netum ke lapu-an vetlo pusi mistri atum nangthak tekanglo. Lapen neli contractor aphan chetongdunji aphan bor-ipik sitame apor longde lapen am contractor amatsi vangve, komantu apor neke vang thekdunde. Lapen amatsi neli chetong longledet amatsi non pulo tame labangso aputhak neli than longlelang, complain pi longlelang, kadokave aphan sitame. Lasi non neli mane ning jangjepik laso aputhak complain neli pingtungpik. Lasi laso aputhak abangke a-scheme ateng pulote government atum nangkipi ahut jongsi rong asor aphan kimpi pameme pulote komantu si lason a-scheme ako nangkele thulang ma, mantu ne nangle, mate nangleledet pone. Te lake long ahut jongsi kimpi pameme pote mantu lonte laso ahormu mesen kelongdunpo, longledet khangjangpo ma. Labangso aning kejangje neli along do. Lasi ning oipik lapen ning dukpik labangso akam keklem atum aphan. Government asor aphan ke chorolo, nangpilo netum latrine ave rong asor atum aphan. Sitame pini la nangkeklempi atum lapuson kapaheno dak pen ajok ning duklo. Nangli laso klem paheno dak ajok lasi komat adai dolo nangli dak adim pen ma? Neli dak pen kelang dam ke adai kedo abangke neli abangke bisi abangke neli department asor aphan ta neli adai en entung. Pi apot ma halatum site kevang nangji engineer atum pi apotsi dak site chevangvedet pen dak kam mesen ma heno dak ma pi apotsi nangchelangdundedetlo. Number 2 abangke a-contractor laso akam envek atum kopi apotsi rong asor amethang arong, amethang area, amethang Karbi Anglong along labangso scheme mesen nangkelele kopi apotsi klem pamemedetlo. Jo laso apotsi neli ning dukpik lapen ning jangje un sentiment pik. Ante nangli laso a-JE aphan nangli chini? Neli a-JE aphan ke chinine. Ante amen pini amen haihui, amen haihui ta neli chinine. Sitame neli ning kehang abangke department asor akam pulote department asor dak site engineer atum ke chevangvek nangji neli kachini dam ateng ke. Latum pi apotsi chevangvedet ma? Kam me ma heno ma choklo ma chokche ma pi apotsi latum nangchelangledet ma? Lapusonsi latum klem pulote department asor ta adai do. Non malomso apor aphan dihin apharman birta amo ingtonpon ik sinang. বৰ বেলেগ ধৰণৰ গোন্ধ আহি আছে যে। জুতি লগা। আচলতে ইয়াৰ আঁৰত কি আছে? ইয়াৰ আঁৰত আছে কাঞ্চ, সৰিয়হৰ তেল, স্বাস্থ্যসন্মত, বিশুদ্ধ। আৰু সোৱাদযুক্ত। Royal Enfield dealers, first time in Karbi Anglong. Ishan Motors, Ward number 2, near CCI Limited, Dimapur Road, NH 39, Chandrapur, Bokajan, 782480. District, Karbi Anglong, Assam. Contact for service, 78961 69017. For sale, 78961 69021. You can also contact at landline 03675246448. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। কাঞ্চ ৱাটাৰ। আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। কাঞ্চ জুচ। Dihin amo aphi puthot birta along vangthulo. Congress asong penta Karbi Anglong Autonomous Council kilik aphan a constituency tin along avam chingtin pontanglo. Upper Daihori Mojasing Hanse ahem along Karbi Anglong Autonomous Council kilik aphan chepherang amei padopon. Kilik aphan kebi amei along Congress asongja Roelson Hanse, Wesley Langne, Heston Hanse, James Rongpi, Edward Teron, Rensing Teron, Prodip Terang, Daniel Terang, Philip Singnar lapen Rajan Ingti atum chetongdun. Mei along non an Karbi Anglong pen Hills Area Development a Minister BJP a MLA atum kelongdunde ke Karbi Anglong aphan nangkeberlo puta ningje rinti. Lason thakthak kilik amei thevang along ta padoponthu pusi nelitum apherangke pen KAT News along birta nangpalethu. Assam State Election Commissioner pen Karbi Anglong Autonomous Council kilik kedoji arni ajo arni phadet aphi Karbi Anglong angkang Karbi Anglong Autonomous Council kilik amongve kejap ahir tanponlo. Karbi Anglong Autonomous Council henlo India detpi angbong akebanai council lo. Sixth Schedule pen kithip a council lo. Inglong akhei aphan kepanong a council lo. 1952 aningkan pen henlo Karbi Anglong Autonomous Council kilik kedocheng. Kilik angthun pen angthun kepado lake rat chari mate democracy ajutang lo. Kilik abas kevang ke ningkan pho pen batai isivet. Kilik abas ripdun plut pulote ningkan pho aphan lo kachonghong nangpo. Kilik abas pensi council along khi cholongji. Kilik abas kachethap longji aphan mate ticket kelongji aphan non malom Karbi Anglong angkangpi kilik amongve japbomlo. Birta abang ke lapu-ansi kangton iklo, lang-ibom tha KAT News Channel, dome thakme, kurvangthu.